Narsap nunataata ataani gassimik radioaktivimik akulimmik radonimik annertoorujussuarmik peqarpoq. Narsarmiullu tamanna pillugu nunaqqatigiittut eqqartueqatigiittaraluarlutik iliuusissaaleqinartoq Narsami najukkami ataatsimiititaliap siulittaasua Lars Christian Egede oqarpoq. Allamik iliuusissaqanngilagut ipisimasatut siunnersorneqarnissaq kissaatiginartorujussuuvoq. Aasaanerani Qanorooq ualikkut immiuteriigaq ullumi sisamanngornermi allanittaaq nutaarsiassiissilluta aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ippassaq oqaluttuaraarput Narsami radonneqassuseq Islandimi Europamilu nunani amerlanerpaaniit qaffasinnerujussuusoq. Narsarmiullu tamanna pillugu iliuusissaaleqipput. Allamik iliuusissaqanngilanga ilisimasalinnik siunnersorneqarnissaq kissaatiginartorujussuuvoq. Narsami najukkami ataatsimiititaliap siulittaasua Lars Christian Egede KNR-imut oqaluttuarpoq. Narsap nunataata ataani gassimik radioaktivimik akulimmik radonimik annertoorujussuarmik peqarpoq. Tamannalu Narsarmiut ukiorpassuarni tusartuartarpaat. Iliuusissaaleqigamik ilisimasalinnik siunnersorneqarnissartik pisariaqartikkitsik najukkami ataatsimiititaliami siulittaasup KNR-imut oqaatigaa. Ukiorpassuit ingerlaneranni taanna tusartuartarparput Narsaq annertuumik gassiinnaatigut ajornartorsiuteqartoq. Tassa taanna oqaatigineqartarami naamaneqarsinnaanngitsoq, tassa annerusumik malinneqarsinnaanani. Soorunami ilisimasaqarluartumik arlaatigut siunnersorneqarnissarput tamakkaaffik pinngitsoornani taanna perusussaqaarput. Gassip radioaktivimik akullip radonip qanoq iliuuseqarfiginissaa nalornissutigaat, taamaattoq nunaqqatigiit eqqartortarpaat. Aamma ilaaneriarluta eqqartortarparput, qanikkut akiorneqarsinnaanersoq. Soorlu nammineerluni eqqarsaatigisarpara imaluunniit oqarluaannaraanni angerlarsimaffiit, suliffeqarfiit ilaanneeriarluarnerisigut taava unammineqarsinnaagaluarpoq. Annerusumik ilisimasaqarfigiinnakku taamatut eqqartortarparput. Gassi radon takuneqarsinnaananilu naamaneqarsinnaanngilaq, nunaqqatigiillu eqqartueqatigiittaraluarlutik iliuusissaaleqinartoq Lars Christian Egede oqarpoq. Allamik iliuusissaqanngilagut ilisimasalinnik siunnersorneqarnissaq kissaatiginartorujussuuvoq. Nammineq soorunami nunagigakku, nuna asaqaara aammalu saamuffiginissaa tamanna eqqarsaatigisarlugu taamaammat kissaatiginartoq ilumut toqqissimaffigissagatsigit qaamaasaqarnerulernissarput tamatta kissaatigiunissaaq. Radon pillugu ilisimatusartut Narsami septembarip aallartilaarnerani, tassa arfineq-pingajuani, tamanut ammasumik innuttaasunut ataatsimiisitsinissaat innuttaasut peqataaffigilluassagaat najukkami ataatsimiititaliami siulittaasup neriuutigaa. Uanga isumaga malillugu qujanaqaaq, aamma neriuppunga innuttaasut assialluarumaartut taamatut ilisimasalinnik takkuttoqarnera atorluarlugu. Aamma pisariaqartipparput nammineerluta Narsarmiuusugut takoqartariaaseq immaqa oqarluaannaraanni qaamersagaaneq taassuma tungaatigut annerusumik pissagutsigit taanna atorluartariaqassavarput. Ilisimatusartoqatigiit qaammatip tulliani nunatsinnut tikikkunik Nuummi Narsamilu innuttaasut angerlarsimaffinnut uuttortaassapput. Neriuutigaallu innuttaasut angerlarsimaffitsik uuttortarneqarnissaat ammaffigissagaat. Nuuk takusinnaasatsitut ullumi silarlussuarpoq. Timmisartorlutik angalasussaagaluit Nuummiittut Kangerlussuarmiittullu 110 illoqarfimmi anorersuarneranik eqqugaasut Air Greenland paasissutissiivoq. Air Greenlandimi ingerlatsinermut sullissiviup aaqqiissutissarsiorsimavoq. Silarlunneralu pissutigalugu nunatsinniit Danmarkimut ullumi angalanngitsoortut timmisartortitseqatigiiffiup Nice Airip timmisartuinik arfininngorpat Danmarkiliarneqassasut Air Greenland paasissutissiivoq. Nuummi kollegiassaaleqineq iliuuseqarfiginiarlugu Inatsisartuni partiit ilaasortaatitaqartut Siumut, Demokraatit Atassullu kollegiat avataatigut ininik attartorallarnissaq aaqqissuutaagallarsinnaasoq marlunngormat siunnersuutigaat. Tamannalu avaqqunneqarsinnaanngippat Naleraq aamma peqataarusussinnaanerarpoq. Allatulli aamma eqqarsarfissanngortoq Naleqqamiit isumaqarput. Nuummi kollegiassaaleqineq ukiuni kingullerni piujuarmat Namminersorlutik Oqartussanit aningaasanut inatsimmi 9,9 millioner koruunit inissaqanngitsunut ininik attartornissamut ukioq manna atorpaat. Ilinniartunut kollegiassaqanngitsunut ininik attartornernut ukiut tamaasa aningaasaliisoqartartoq. Aningaasaliissutaasullu tamakkerlugit atorneqartartut ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmi pisortaanerup oqaatigaa. Ukioq mannalu aningaasat atoreersimammata nutaanik attartornissamut isumaqatigiissusiortoqarsinnaanngitsoq pisortaanerup Qanoruumut ippassaq ilisimatitsissutigaa. Sineriammiit Nuummut ilinniariarniaraluarlutik kollegiassaqanngitsunut 37-nut ininik attartornissaq aaqqiissutaasinnaasutut Siumumit, Demokraatinit Atassummiillu tikkuarneqarpoq. Naleqqamit qanoq isumaqarfigineraat apeqqutigigatsinni Naleqqami siulittaasoq Pele Broberg ima akivoq. Pingaarnersiuineq taavalu aamma nalilersuineq tikinngikkutsigu, ilaartueqattaarluta peqattaarsinnaanngilagut, peqataarusussinnaavugut avaqqunneqarsinnaanngippat, kisianni aamma ungasinnerusumik eqqarsarneq aallartinneqartariaqarpoq. Partiilersuunnagu una suliarisariaqarnera immaqa aatsaat taama ersaritsigileraluartuinnarpoq. Ineriartorneq taama sukkatigitillugu tamatta suleqatiginngikkutta taava uani ukiumiit ukiumut kipeqattaartumik taama pilersaarusiorneq uterfigiuaannassavarput. Taamaammat neriuppunga naaperiaasoqassasoq naalakkersuisooqatigiinni qanoq siunissami aaqqiisoqarsinnaaneranut. Nuummi kollegiassaaleqineq iliuuseqarfiginiarlugu ilinniarfiit ullumikkutut ingerlanerattut eqiterukkunnaarlugit sineriammut siammarterneqarnissaat Naleqqap aaqqissuutaasinnaasoraat. Fjernundervisningimik taaneqartartoq tassa ungasianiit ilinniartitaaneq suut periarfissaanersut aamma qiviarnerusariaqarpagut, taannalu anguniarutsigu aamma internetti attaveqaatit taakku akikinnerulernissaat pitsaanerulernissaallu avaqqunneqarsinnaanani sineriammi. Taavalu allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Nappaat aapekorpit USA-mi aamma tuniluuppoq. Californiamilu tunillatsissimasut 800-nit amerlanerusut marlunngornermi nalunaarsorneqarsimasut CNN allappoq. Tunillatsinnissamullu aarlerinartorsiortut West Hollywoodimi akiuussusertinnissamut neqeroorfigineqarput. We're excited because we are bringing the vaccine. Inuit tunillatsinissamut aarlerinartorsiornerpaat sumiiffigisaanut qanimut ornigulluta akiuussusersuisinnaagatta qiimaallannaqaaq. Inuit pisariaqartitsisut ajornannginnerusumik akiuussusertissinnaaniassammata. Aapekorpimillu tunillatsinnissaq aarleqqutigineqarpoq. I would say the community right now is pretty scared. Oqarsinnaavunga inuiaqatigiinni erliortoqarlunilu anilaangasoqartoq. Kammalaatikka amerlasuut atoqateqassaarnikuupput tunillatsinnginniassagamik atoqateqartarunnaarniarlutik aalajangersimapput. Aapekorpit tuniluunnerat nunarsuaq tamakkerlugu peqqissutsikkut ajornartoortitsisoq Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suliniaqatigiiffianit WHO-mit nalunaarutigineqareerpoq. Aapekorpilli nunatsinnut anngutissagaluarpat aarleqqutissaqanngitsugut nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit ilisimatitsissutigineqarluni. Aapekorpilli qaannernik naajoqartitsisarmata Jack Dillonip akiuussusertinnissamut periarfissinneqarnini nuannaarutigaa. I'm just so happy I got it because, I don't know, after Nuannaaqaanga akiuussusertissinnaagama coronaarlunga peqqissutsikkut innarliisinnaasumik aamma kiinnamut timinnullu pinniillisissinnaasumik tunillatsikkusunngilanga. Kansasimi innuttaasunik taasititsinermi arnat naartuersinnissamut periarfissaqaannarnissaat innuttaasunit amerlanerussuteqartunit taperserneqarnera paasillugu marlunngormat nuannapput. I'm super proud to be from Kansas tonight. Kansasimiuunera unnummut tulluusimaarutigeqaara. And my female friends. USA-mi naalagaaffimmi Kansasimi arnat naartuersissinnaanissamut periarfissaqartinneqarnerat Kansasimi eqqartuussiviit qullersaanit akisussaaffigineqarunnaarluni politikerinit akisussaaffigineqalissanersoq taasissutigineqarmat 59 procentingajaat naaggaarput, 42 procentingajaallu akuersillutik. Taamaalilluni arnat Kansasimi naartuersinnissamut periarfissaqaannassapput. Islandimi illoqarfiit pingaarnersaata Reykjavikip kitaatungaani 40 kilometerinik ungasitsigisumi innermik anitsisoq assini ukunani takusinnaavarsi. Sumiiffimmi nunap sapaatip akunnerata ingerlanerani sajuttaqattaarmat innermik anitsisartup anitseratarsinnaanera ilisimatuunit naatsorsuutigineqareersimavoq ippassarlu tassa innermik anitsilersimalluni. Qooroq innermik anitsiffiusoq najugaqarfigineqanngilaq, Keflavikilli timmisartoqarfiata ungasinngisaanniittoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Innermilli anitsisoqarnerani timmisartoqarfimmut timmisartunillu angallassinermut eqquinerlunngitsoq nutaarsiassaqartitsivik aamma allappoq. Tamakkuupput sisamanngornermi TV-kkut nutaarsiassaatigut. Ullut makkua nunami pinialuttartunut ulapaarfiupput, tassami aavarfiuvoq, aqagulu tuttunniassaguit imaluunniit angalaassaguit silap qanoq innissaanik DMI-p ilimasaarutaa alapernaattariaqarpat. Uagut aqagu nalunaaqutaq 7-nut uteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.